Bonjour, donc aujourd'hui je vous prépare une excellente eau détox délicieuse. Donc cette eau détox au romarin, fraises et fenouil. On peut rajouter quelques rondelles de citron, sinon si vous n'avez pas le citron c'est pas grave. Donc cette eau détox vraiment très délicieuse aux fraises, romarin, fenouil. Et vous pouvez ajouter une rondelle ou deux de citron. دونك السلام عليكم. اليوم نحضر لكم مشروب رائع، هو هذا المشروب ديتوكس جد لذيذ رائع بالفراولة، إكليل الجبل، البسباس، تقدروا تضيفوا شريحة ولا زوج نتاع الليمون. نعاود لكم، هو مشروب رائع بالفراولة، إكليل الجبل اللي يعطي له النكهة شابة بالبزاف، البسباس، وتقدروا تضيفوه شريحة ولا زوج نتاع الليمون. Il faut ajouter bien sûr donc l'eau minérale. Donc pour la préparation, on a besoin de quelques fraises, un demi-fenouil, une rondelle ou deux de citron. Sinon vous pouvez pas mettre de citron en fait, sinon si vous avez le citron vert c'est mieux. Donc et une branche de romarin. Je rajoute je répète, quelques fraises, donc une dizaine, une branche de romarin, un demi-fenouil, une rondelle ou deux de citron et de l'eau minérale. دونك للتحضير نحتاجو الفراولة، حل 10 تاع الحبيبات هكذاك، حل حفنة يعني، حل 10 تاع حبات نتاع الفراولة نتاع لي فريز، حل نص نتاع حبة بسباس اي صغير، شريحة ولا زوج الليمون. الا كان عندكم الخضر، الليمون الاخضر هو احسن، يجيك شباب خير. انا ما عنديش الاخضر، انا مش ندير الليمون الاصفر. وإكليل الجبل، اليوم هذا الوقت ديالو تصيبوه فين ما تصيبوه عند الخضارين ولا في لي شون، يعني في الحدائق. هو إكليل الجبل مليح بزاف للصحة. راني نوريه لكم لو روماران، إكليل الجبل، هو يعطيه النكهه شابه بزاف الماء ديالكم. هو ان بلوس جد جيد، يعني هو غني جدا بمضادات الاكسده وبلي فيتامين، وهو جيد جدا للصحه. Donc je viens de dire que le romarin il est excellent, il est très riche en vitamines et aux antioxydants. Donc maintenant c'est la saison, on le trouve facilement dans les grandes surfaces, donc au Grand Frais ou même au Champ, Carrefour. Donc vous le trouvez partout. Sinon moi je l'ai dans mon jardin, donc on peut aussi le trouver dans les jardins. Voilà, donc c'est voilà. Donc للتحضير نعاود لكم: فراولة، عود نتاع إكليل الجبل لو روماران، شريحة ولا زوج الليمون، الا كان عندكم الليمون الاخضر هو احسن، البسباس الصغير، ريح البسباس صغيره، واحده حبه نقسميها تنحي نصف، وماء معدني اللي كان عندك في الدار، الماء معدني اللي كان عندك. Donc voilà, donc commencez par laver et enquêter les fraises, coupez-les en rondelles ou en petits morceaux. Lavez aussi le fenouil et coupez-le en morceaux aussi. Rincez bien sûr donc le romarin. Et après, mettez tout au fond d'un bocal. Prenez un bocal comme ça, un vase ou ce que vous avez à la maison. Et placez tous les ingrédients après les avoir lavés bien sûr et coupés. Donc, et mettez tout dans un bocal comme ça et ajoutez de l'eau minérale. Donc, il faut le remplir le bol. Et à la fin, mettez vraiment à la fin le romarin, la branche de romarin. Donc تغسلي كامل، غسلي الفراولة، تنحي لها الأوراق
ومن بعد تقصيها، تغسلي تاني البسباس وتقصيه اطراف صغار، تشللي تاني هذاك لابونش نتاع لو روماران، تشلليه مليح من الغبره من الغبار ومع داك مضادات هذاك المبيد نتاع الحشرات وكامل. لازم تغسلي دايما الفواكه نتاعك مليح 2 خطرات 3. ومن بعد تقصيهم، تقصي الفراوله دوائر ولا دي بتي مورسو، ومن بعد ديريهم كامل في اناء، الاناء اللي يكون عندك حغراف ولا حلفاز ولا الاناء، ديريهم كامل في هذاك الاناء. ومن بعد تفرغي عليهم الماء حتى تعمريه، الماء اللي يكون عندك في الدار من احسن يكون ماء معدني. ومن بعد تضعيه في الثلاجة لليلة كاملة، وفي الغد من الغد تشربيه. هاني غادي نبدا نحضر. Voilà, donc j'ai tout mis dans mon bocal. Donc j'ai ajouté vraiment à la fin le romarin. Faut vraiment l'ajouter à la fin. Voilà, donc لازم تضيفي اكليل الجبل في الاخر باش يجيك شباب. Donc vous pouvez ajouter du citron, sinon comme vous voulez. Si vous avez le citron vert, c'est mieux. Donc moi j'en avais pas. Donc voilà, notre eau détox est prête. Après il faut mettre le bocal, le placer au réfrigérateur, le laisser toute une nuit, donc, et le déguster le lendemain. Donc ضعي الاناء ديالك في الثلاجه من بعد ما تكوني غطيتيه وتخليه ليله كامله، وفي الغد شربيه. Donc cette infusion à froid vous donne une eau détox riche en goût. Vraiment, elle est délicieuse. Donc riche en goût, riche en vitamines et très riche en minéraux. Donc هاد منقوع الفواكه في الماء بارد يعطيك ماء ديتوكس غني. الذوق هو جد لذيذ، عنده واحد الذوق شباب باسكو فيه هذاك اكليل الجبل يعطيكم ذوق شباب، وحتى الفراوله تعطيكم ذوق شباب، والبسباس تاني. هو جد غني بالفيتامينات وبالمعادن. Donc cette boisson est très rafraîchissante, délicieuse et vitaminée. Donc هذا المشروب هو جد منعش، هو رائع ولذيذ وغني بالفيتامينات. Je vous dis bonne dégustation. Donc نقول لكم بالصحة والهنا. À la prochaine, prenez bien soin de vous et surtout n'oubliez pas de liker ma vidéo. Donc نقول لكم بالصحة والهنا، وخاصة ما تنسوش ديروا لي لايك لا فيديو ديالي. voilà donc نقول لكم لا فيديو بروشين، ديروا لي لايك وبالصحة والهنا، والسلام عليكم، وخاصة تهلاو في رواحتكم بالصحة والهنا.